Ben, c'est sur la bière. Je sais que vous attendez ça depuis tout à l'heure. Bon, cette fois-ci, je ne fais pas l'erreur. Je vais attribuer le profil sRGB. Édition, attribuer le profil sRGB. Comme ça, j'ai la bonne couleur qui apparaît. Voilà, il y a quand même plus de nuances. Ensuite, je vais regarder, évidemment, ben déjà ça se voit, même sans aller cliquer sur elle, on voit que c'est la couche bleue qui contient la bière avec la plus sombre. Donc je vais prendre comme référence la couche bleue. Ça dépend vraiment de la couleur de ce qu'il y a dans l'image. Je double-clique sur la droite du calque d'arrière-plan, là. Ça le transforme en calque 0. Je redouble-clique. Et j'ai les styles de calque qui apparaissent. Je fais ici comparaison sur bleu et je rends transparent les choses. Avec la touche Alt. Voilà. Alors la mousse qui est très blanche sur le dessus disparaît, c'est pas grave. On va s'en sortir. Alors je ne vais pas faire les perfectionnistes ici, d'autant que les images ne sont pas en très haute définition, donc on va dire que c'est bon comme ça. Ok. Je veux dire pour la anse ici, pour le bas, on va dire qu'il y a de la transparence, c'est déjà pas mal. On va quand même faire réapparaître la mousse. Donc pour faire réapparaître la mousse, il n'est pas possible avec la technique des curseurs ici de dire qu'une partie d'image ne subit pas la transparence. Toute l'image subit la même transparence. Donc il va falloir ruser. Et alors pour ruser, voilà la technique. On va faire ceci. Regardez bien. Open your eyes. Ouvre tes ouilles. Je prends la vignette. Je la duplique. Stop, c'est pas tout. Open your eyes today. Alors je double-clique sur le calque du dessus. Je remets le curseur en place. Donc tout réapparaît, on est d'accord? Logique, il n'y a plus d'écrêtage. Et je vais ajouter sur ce calque un masque de fusion qui masque tout. Il va être noir. Avec la touche Alt, je clique sur l'icône de masque de fusion. Voilà le masque noir qui apparaît. C'est la même chose que d'aller dans Calque, masque de fusion, tout masqué. Donc c'est un masque de fusion qui est rempli de noir. Et évidemment, là c'est tout simple. Dans ce masque de fusion, il suffit de dessiner au pinceau tout à fait normal en blanc pour faire réapparaître la mousse là où elle doit aller. Voilà. Alors là j'ai débordé, c'est pas grave. Je vais dessiner maintenant en noir. Vous voyez, j'ai donc amené du blanc dans le masque, ça fait réapparaître, mais vu que j'ai débordé, touche X, ça dessinera en noir et j'y vais par l'extérieur là. Et voilà. Allez-y. Donc, les procédures que je vous rappelle, on duplique le calque, on remet les curseurs en place sur le calque du dessus, on ajoute un masque qui masque tout, c'est Alt-clic sur l'icône de masque, et on dessine en blanc et en noir pour faire apparaître ce qui doit l'être. Je peux même essayer de créer un peu de transparence sur la mousse, comme ça. Voilà. Après, c'est de la retouche, hein, ça demande de sentir les choses, quoi. Bien. Tiens, tant que j'y suis, je vais ajouter un petit calque de réglage teinte saturation, parce que je me demande si l'image n'est pas un peu trop saturée. Ouais, ça ressemble plus à une bonne bière si on désature un peu. Sinon, c'est du Fanta. Voilà, j'ai juste ajouté un calque de réglage teinte saturation par la suite, pour désaturer un peu. Sinon, ça me semblait un peu trop irréaliste comme couleur de bière.